Yián iyóttu. Hono maincé hono kessú hoibó né hono? E bái, onóre yián mazé dam gorí yián kiyólla aiccó de yián? Ó bái, yián mazé eilla keén de? Keén yián mazé eilla keén de? Añár górot dháki kiyólla aiccó, sósur bera tera báñgi gele keén goríbi? Tuáñr bera loi re, gór loi re, hoddúr dure saá sai? Tuáñr bera loi gór loi hoddúr dure? Yián rakíle keén de? Keén yián mazé rakíle keén de? Yián mazé fuainde suainde zodi duk faile théngor mazé keén óibo? Gunáre hoón dibo? Eéne tuáñra zaga faiyós motto leçar gorí ziyót mazé rakós de. Iín bóle Ruáingga ya, iín iyót eilla keén de? Eçé bóle aró duk fadde, añí hoto cúndor de zaga diyí, hono hon maijjé né ki eçé, eilla? Hé, ki? Hoilla saá asé na? Báca keénlla? Yián mazé kiyólla rakós de? No rakís? Yián mazé eilla keén tuáñr gór loi re, dure no re? Hár bisar dibi de bái, 100 asé né dibi, yián mazé. Gór loi re dure. Tor yián mazé rakíle fuainde suainde duk faibo hoiyé de. Bái, eilla gal ká hóraf gorós, gal no laris. Eilla de, tor lana. Decór mazé táki no faródde de. Bái, bái, eilla mil táito no dibi re ya. Ó, decór mazé añí zendigi táki no fari de. Tui kiyólla no tákos? Mok bagi mari farba. Enkén eilla manúic ina. Ta sudir fore enkén manúic ya. Ói bái, duwa manúic ani né. Añí ekká tuli re ekká kini loi zaigói añí. Añí zaigói añí manúic duwa ani. Zekkón no bái, maincór adot hoilla hóraf. Tará hoiyé de yián mazé rakíle fuainde duk faibo. Tar gátte uldha fuldha hotá hoi aró maincóre gail sail di, hoçé beiya goittó aiccé fán. Aró bóle decót tái no fare yián. Honokkán hotá hoilé mottor hoó de añárar koum eilla de, eén de, keén de. Asóle añárar báca cúndor nái. Báca zodi cúndor óito, ekzon ekzonor ador muhábbot beci tákito falla. Zodi báca zodi cúndor óito, na bóle, "Ó bái, añí yián rakkí né." Zodi manúic aiyé yián to lari félaibo. Ekká fuain fuain forna saiyó na. Hotá eilla hoilé ba céc no né. Hoduggún hotá hoiyé de, deikkó né. Onorá fúinno né. Video ba zodi onoráttu gom lage, uggúa share mari diba. Channel or mazé zodi noya ói táko, uggúa subscribe gorí diba. Zodi agottú lóti subscribe gorí raikkó de óile onoráre dilottú beci cúkuriya.